Iesu Grist. A mae'n dda i fod yn gilydd unwaith eto. Oedd y tywydd i fod yn brafiach yma hi ar y foment. Mae yna wahoddiad i chi ddod draw i'n tŷ ni ar ôl yr Oedfa. Gewch chi aros yn yr ardd i gael picnic hefyd, os yw'r tywydd yn caniatáu hynny. Ac yna bydd dyn ni Oedfa arall yma eto heno. Ond yn ni weddio, yn ni gyflwyno'r Oedfa yma nawr i'r arglwydd. O Dduw ein Tad. A thad yn arglwydd Iesu Grist. O arglwydd yn ein diolch i ti. A fod gennym ni i rhyddid i ddod ata ti yn awr. Yn ein diolch dy fod ti yn ein croesawu ni. Ac arglwydd dy fod ti wrth dy fodd gyda addoliad dy bobl di. I ni'n rhyfeddu wrth ddarllen yn dair dy fod ti dy hun yn canu dros dy bobl ac yn gorfoleddu dros dy saint. Ac dad, ni'n cyffesu bod ni'n ffindo hynny'n anodd i ddeall ac yn anodd i gredu ar adegau. A pan ni'n meddwl am y fath bobl i ni. Ond dyna mae dair di'n ei ddweud, a felly arglwydd rydyn ni yn ei dderbyn ac yn ei gredu ac o arglwydd rydyn ni yn dyfolu di am hyn. A da ni'n diolch felly, wrth i ni ddod, bod ni yn ddiffygiol, bod ni yn wan, bod ni ar adegau, ddim yn siŵr beth i ddweud, ar adegau mae'n canu ni yn ddigon sal o arglwydd. A ni'n diolch dy fod ti yn ein derbyn ni. A dy fod ti wrth dy fodd gyda ni trwy'r arglwydd Iesu Grist yn unig. A da ni'n gofyn felly wneud i dderbyn ein addoliad y gwan ni. Ac a wneud i roed ysbryd glân di ni yn awr. A wneud i'n codi ni. Ata ti dy hun, mewn mawr. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. A ni'n mynd i ganu rhif 12 yn yr atodiad efo'n gilydd. Ac yr emyn yma gan Uncle Noel yn sôn am yr angen sydd i ddiw i ddatguddio, i ddangos ei hun. Dyw dirgelwch ydwyt arglwydd. Llen rhagluniaeth rhyngom sydd, ond ar brydiau cawn gipolwg ar dy ffyrdd trwy lyged ffydd, un yn cuddio a datguddio ydwyt ti. I ni angen, y bore yma, unwaith eto, i ni angen cymorth Dyw, i ni angen i Dyw ei hun, i ddangos ei hun i ni, ac i siarad â ni. Felly, na ni sefyll, na ni ganu mawl, plis cadwch eich masgau chi ymlaen, ond na ni ganu un Dyw ni gyda'n gilydd.
Oeddech chi'n gwybod, ni wedi treulio ran sylweddol o'r flwyddyn a hanner diwethaf yn edrych ar weithiau yr apostol Ioan. Treulio ni amser hir yn dod mynd trwy efengil Ioan, cofnod Ioan o fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. A pan wnaethon ni orffen efengil Ioan, o'n i'n trio meddwl, wel, lle i fynd nesaf, ac oedd dau ddewis amlwg o'n i'n teimlo. Y dewis cyntaf amlwg oedd be wnaethon ni, sef mynd yn syth ymlaen i epistol cyntaf Ioan. Gan bod ni wedi treulio'r amser yma gyda Ioan yn deall y ffordd mae'n ysgrifennu ac yn meddwl y themau mae'n defnyddio mor aml, oedd e'n gwneud sens i fynd ymlaen i'w lythyr cyntaf fe i Gristnogion. Ond roedd gen i syniad arall posib hefyd, hynny yw rhywbeth amlwg arall gallwn ni wedi wneud, sef troi at rhywbeth sydd ar goll yn efengil Ioan. A beth sydd ar goll, neu'n amlwg iawn yn ei absenoldeb o efengil Ioan, yw damhegion. Damhegion yr arglwydd Iesu Grist. A mae hynny yn ddiddorol. Mae'n drawiadol a gweud y gwir. Ni'n mynd i ddarllen mewn munud o efengil Mathew pennod 13. Ac yn Mathew 13, adnod 34, ni'n darllen hyn. Dwedodd Iesu'r holl bethau hyn ar ddamhegion wrth y tyrfaoedd, heb ddameg ni fyddai'n llefaru dim wrthynt. Felly mae'n amlwg, pan oedd pobl y tyrfaoedd, y grwpiau mawr yma'n dod at Iesu i rando beth oedd ganddo fe i ddweud, oedd e wastad yn siarad ar ddamhegion wrthyn. Nawr am ryw reswm, nath Ioan penderfynu ddim cofnodi y damhegion. Ni ddim yn gwybod pam. Mae'n bosib, achos bod e'n ysgrifennu yn hwyrach, oedd e'n gwybod beth oedd yn yr efengylau eraill, oedd e'n teimlo bod dim angen cynnwys hynny gyd eto. A wnaethon ni weld yn aml yn dod, mae Ioan yn cynnwys pethau, mae'r efengylau eraill yn gadael allan, ac fan hyn mae'n gadael allan pethau sydd yn amlwg iawn yn Mathew, Mark a Luc. Ni ddim yn gwybod. Ond am hynny, am bod ni wedi darllen trwy efengil Ioan, ond heb glywed dim o ddamhegion Iesu, o'n i'n meddwl bod fe'n dda i ni nawr am yr wythnosau, misoedd nesaf yma i fynd trwy rai o'r damhegion. Nawr, falle'r peth amlwg, neu'r cwestiwn amlwg sy'n taro ni'n syth yw, beth yw dameg? Mis ni fod yn glir ein meddwl am hyn. Beth yw dameg? A plant, fi eisiau chi ganolbwyntio nawr, mi eisiau chi ddeall hyn. Beth yw dameg? Os unrhyw un o'r plant yn gwybod, chi ddim yn hoffi gweiddi allan dim mwy, chi ddim di arfer, ond beth yw dameg? Unrhyw gallu cynnig rhyw fath o ateb? Gwych, stori. Stori yw dameg, ond mae'n stori special. Mae rhywbeth special yn gorfod bod yn wir am ddameg. Dwi ddim just yn stori, mae'n stori sydd yn trio rhywbeth chi ddim eisiau meddwl am yr wythnos yma mynd ôl yr ysgol. Wel, chi'n gorfod gweithio, o'n i feddwl am hwnna, yn y bregaeth a gweud y gwir, stori sydd yn dysgu. Stori sydd yn dysgu rhywbeth ysbrydol, rhywbeth mae Duw eisiau i ni ddeall. Nawr fi'n gwybod bod chi blant a oedolion i gyd, ni'n hoffi storis. A'n aml iawn, ni'n darllen straeon, storis, just achos bod nhw'n hwyl. Ni'n hoffi
darllen nhw. Ni'n cael pleser o ddarllen nhw. Maen nhw'n gallu gwneud i ni chwerthin, maen nhw'n gallu gwneud ni teimlo chydig bach yn nerfus, maen nhw'n gallu gwneud ni teimlo yn gyffroes. Maen nhw yn diddanu, yn entertaino ni. Nawr, Iesu oedd y storiwr gorau erioed. Ond oedd y storis oedd e'n gweud, ond nhw ddim jyst mwyn i ni gael bach o hwyl, a mwynhau, a joio darllen nhw. Na, mae'r damhegion yn dysgu gwers ysbrydol i ni. Mae Iesu, wrth i ni wrando ar y damhegion, mae eisiau dysgu rhywbeth i ni. A fi'n siŵr bod chi'n cofio beth yw rhai o'r damhegion. Mae Iesu'n dweud storis yn dydi am bob math o bethau. Mae'n sôn am ddyn yn ffeindio trysor mewn cae. Mae'n sôn am wraig yn colli darn o arian. Mae'n dweud storis am gweision a gweithwyr a ffrindiau yn benthyg bara, a mae'n siarad am meibion sy'n rhedeg i ffwrdd, a mae'n sôn am perlau a hadau a pob math o bethau. Mae'n sôn am bobl cyfoethog a phobl tlawd, mae'n sôn am gwragedd gweddw a Samariaid. A mae'r storis yna i gyd yn trio dysgu rhywbeth. Mae Iesu'n sôn am pethau oedd o gwmpas y bobl bob dydd, pethau nhw'n gweld bob dydd fel defaid a pysgod, a mae eisiau dysgu rhywbeth i ni. Dyna yw damer. A dwi ddim lan i ni i trio penderfynu be ni'n meddwl mae'r stori'n golygu. O, fi'n meddwl bod hwn yn sôn am hyn, a mae hwn yn meddwl rhywbeth arall. Na, mae Iesu eisiau dysgu gwers i ni trwy'r storis yma. A gobeithio nawr, os mae Duw yn caniatáu yn yr wythnosau nesaf, pan i ni'n clywed y storis yma, fi eisiau chi trio feddwl be mae Iesu'n trio dysgu i ni. Nawr te, ni'n mynd i ddarllen o Mathew 13. A cyn bod ni'n dechrau edrych ar y damhegion, fi eisiau ni jyst i feddwl be mae Iesu yn dweud am y damhegion. Be mae Iesu'n dweud am pam fod yn siarad mewn damhegion. So Mathew 13, a fi'n mynd i ddarllen adnodau 10 i 17, a wedyn 34 a 35. Dyma air Duw. Daeth y disgyblion a dweud wrtho, pam yr wyt yn siarad wrthynt ar ddamhegion? Atebodd yntai, i chwi mae gwybod cyfrinachau teyrnas nefoedd wedi ei roi. Ond iddynt hwy nisroddwyd. Oherwydd i'r sawl mae ganddo yr hwyr, a bydd ganddo fwy na digon. Ond oddi ar y sawl nad oes ganddo, y dygir hyd yn oed hynny sydd ganddo. Am hynny, yr wyf yn siarad wrthynt ar ddamhegion, oherwydd iddynt edrych, nid ydynt yn gweld. Ac iddynt wrando, nid ydynt yn clywed nac yn deall. A chyflawnir ynddynt hwy y broffwydoliaeth gan Eseia, sy'n dweud, clywed a chlywed, ni ddeallwch ddim. Edrych ac edrych, ni welwch ddim. Canis brasawyd calon y bobl yma. Mae ei cliw yn drwm, mae llyged wedi cau. Rhag iddynt weld a'i llyged, a chlywed a'i clustiau, a deall a'i calon, a throi'n ôl i mi ei hiachau. Ond gwyn ei byd eich llygaid chwi am ei bod yn gweld, a'ch clustiau chwi am ei bod yn clywed. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, fod llawer o broffwydi a rhai cyfiawn wedi dyheu am weld y pethau rydych chwi'n ei gweld, ac nes gweld sant.
A chlywed y pethau rydych chwi yn ei clywed. Ac nes clywsant. Dyna wneud ymlaen i adnod 34 a 35. Dwedodd Iesu'r holl bethau hyn ar ddamhegion wrth y tyrfaoedd. Heb ddameg, ni fyddai'n llefaru dim wrthynt. Fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd, agoraf fy ngenau ar ddamhegion. Treithardd bethau sy'n guddiedig seiliad y byd. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni. Ond ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau nesaf. Rhif 354. Wele, yr athro mawr, sef Iesu wrth gwrs, yn dysgu dyfnion bethau Duw. Dwyfol gariad yn llefaru. Fenaid cliw. Arglwydd boed eith eiriau groeso yn fy nghalon ni. Crea hiraeth mwy am wrando arna ti. Dyroi ni ras i orffwys ar dy nerth a thawn. Tyfu, dawel yn dy eglwys. Ffrwytho yn llawn. Ond ni sefyll i ganu dyn gilydd. Ond o'n i weddio, unwaith eto, o'n i'n droi at Dduw. Ni yn diolch i ti o Dduw am yr athro yma, yr arglwydd Iesu Grist. Yr un a ddod, mwyn dysgu, mwyn dangos i ni, ein hangen ni, mwyn dangos i ni beth yw cyflyniad pechod ac mwyn dangos i ni mae un ffordd sydd at y ti o dad, sef trwyddo fe, trwy ei aberth ar ein rhan ni. Ac i ni'n diolch wrth feddwl fod yr arglwydd Iesu wedi dysgu'r pethau hyn i bob un oedd eisiau gwrando arno fe. Ac ni'n clywed yn yr efengylau am yr trawstoriad yna'r holl mathau gwahanol o bobl oedd Iesu yn dod ar eu traws nhw. Rai pobl oedd yn arbenigwyr yn y gyfraith ac yn hynod o addysgiedig ac pobl eraill oedd yn bobl ddigon cyffredin ac di-addysg. O'n i'n diolch bod yr athro mawr yma ddim yn gwrthod neb, bod e ddim yn cael drws fel petai ar neb ac yn dweud sdim byd gen i ddweud wrth y ti. Ond na, mae'n siarad, mae'n dysgu, yn egluro
yn esbonio a hynny mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Ac fel i ni wedi clywed y bore yma, trwy ddamhegio. Ac arglwydd, ni'n gofyn ei di yn helpu ni nawr, bore yma ac yn yr wythnosau sy'n dod. Ni'n gweld, hyd yn oed yn yr adran bach yma ni di ddarllen, fod yna wahanol ffyrdd i wrando. Fod modd i ni fod yn rhan o'r dyrfa, sydd yn, fel bysau'n gwrando yn arwynebol, ac yna yn gadael, neu mae modd hefyd i fod yn ddisgybl, yn ddilynwr i'r arglwydd Iesu. Yn un sydd yn gwrando, yn gweld, ac yn ymateb ar galon i'r hyn sy'n cael ei ddweud. Arglwydd i ni bore yma, pob un, hyd yn oed yma nawr, a'r dewis i fod naill ai'n rhan o'r dorf sydd yn dod i gael ei diddanu, neu yn rhan o'r criw mewnol yna, yn rhan o dy eglwys di, dy bobl di, dy saint di, y rai sydd yn trysori gair yr arglwydd Iesu Grist, y rai sydd yn ceisio ymgodymu a ymdrechu i ddeall ac i gymhwyso yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn ei ddweud. Arglwydd mawr yw ein braint ni. Iesu fan hyn yn dweud wrth i ddisgyblion bod nhw yn cael gweld a chlywed pethau oedd saint yr Hen Testament wedi edrych ymlaen a dyheu amdano nhw. Ac i ni yr un mor freintiedig, os unrhyw beth arglwydd i ni'n fwy freintiedig eto, oherwydd i ni'n byw i ynghyflawniad dyfodiad cynta'r arglwydd Iesu. I ni'n byw yng ngoleuni ei fywyd a'i weinidogaeth perffaith e. I ni'n byw yng ngoleuni ei farwolaeth e, ac yng ngoleuni'r atgyfodiad a'r esgyniad. Mae'r pethau yma oedd yn cael ei amlygu i'r bobl yn amser Iesu, maen nhw hyd yn oed yn fwy clir i ni nawr. Ni'n diolch am hyn, a ni'n gofyn yn ei di'n helpu ni. Dad, mae'n sôn dyfyniad yna o'r proffwyd Eseia, y broblem yma sydd yn wir ym mhob oes bod ni'n gallu caledu'n calonau ni. Bod ni'n gallu cau ein clistiau ni a'n llyged ni ac yn gallu dy wrthod ni ac arglwydd. Cadwa ni rag hynny os gweli di fod yn dda. I ni'n gofyn yn dy ras di, yn neud i ddatguddio dy hun, neud i siarad â ni, yn neud i cymryd y galon garreg yma sydd ym mhob un ohono ni a roi calon newydd, calon o gig a calon tyner. Ni'n gofyn neud i ddelio efo'r dallineb ysbrydol yma a'r clustiau byddar ysbrydol yma sy'n effeithio arno ni gyd, wneud i agor ein bywyd ni i dy ddylanwad i dy hun. Arglwydd, ro bywyd i ni, os gweli ni fod yn dda. Helpa ni i fod yn bobl sydd yn dy geisio di. Oherwydd rwy ti'n addo os i ni yn dy geisio di, nawn ni dy gael di. Arglwydd. Arglwydd yn Duw. I ni yn diolch i ti am dy gariad di. Y cariad yna sydd wedi dangos ei hun y mywyd o'r arglwydd Iesu. Y cariad yna sydd wedi esbonio ei hun yn ysgeidiaeth yr arglwydd Iesu. A ni'n diolch fod yr newyddion da yma, y newyddion da i'r holl fyd. Ac wrth i ni ddarllen y newyddion unwaith eto, a clywed am sefyllfaoedd enbydus yn effeithio ar bobl, mewn llefydd mor wahanol ag Afghanistan ag Efrog Newydd. Dad, i ni'n gwybod fod yna gymaint o broblemau yn ein byd ni. Gymaint o ddioddefaint yn ein byd ni.
Gymaint o gysineb a thywyllwch yn ein byd ni. Ac unwaith eto arglwydd, ni'n dyheu i weld dy oleu ni di yn llywyrchu, a dy wirionedd di yn trechu celwydd yr un drwg. O arglwydd, ni'n cyflwyno'n hunan felly i ti. Yn gwybod falle bod yna pryderon rhaid dychwelyd i'r gwaith ac i'r ysgol a phob math o gyfrifoldebau eraill yn ein gwynebu ni. Ni'n gwybod fod yna pob math o heriau ysbrydol yn ein gwynebu ni hefyd. A ni'n gofyn, bore yma ac yn yr wythnosau sy'n dod, bydd yr hyn i ni'n ei weld, yn ei glywed, yn ei ddysgu, trwy ddamhegion yr arglwydd Iesu, a byddai'r pethau yma'n gymorth i bob un ohono ni. Da'r cliw yn gweddi ni felly, a bydd gyda ni yn nawr, a mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu ei hun. Amen. Amen. Ganwn ni. Rhif 29 yn yr atodiad. 29. Iesu roes a ddewyd hyfryd cyn ei fynd i ben ei daith, ar anfonau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Dawn yr ysbryd, digon i'r disgyblion fi. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Ond ni wedi treulio a'ch amser bore yma'n barod yn ni'n meddwl yn reit gyffredinol am beth yw dameg. Stori sydd yn dysgu gwers ysbrydol. Stori sydd ag un ystyr iddi.
ystyr a pwrpas yr arglwydd Iesu wrth ei dweud hi. Mae yna gymhwysiadau gwahanol ni'n gallu tynnu allan, ond mae yna un wers sydd gan yr arglwydd i ni trwy'r damhegion yma. Ond be fi eisiau gwneud nawr, just am weddill yr oedfa bore yma. Cyn bod ni, os dyw ei mynd, yn yr wythnosau nesaf mynd i edrych ar y damhegion, edrych ar y siample penodol, y cwestiwn fi eisiau gofyn bore yma nawr yw pam damhegion? Pam damhegion? Ni wedi dweud yn barod yn do, oedd dweud y straeon yma, oedd e'n rhan allweddol, yn rhan ganolog o weinidogaeth Iesu. Yn arbennig, yn y cyfnodau hynny, pan oedd e'n pregethu'n gyhoeddus, a pan oedd y tyrfaoedd, yr holl bobl yma yn tyrru mwyn clywed yr hyn oedd ganddo fe i ddweud, roedd e wastad yn siarad mewn damhegion. Pam? Pam? Beth oedd hi am damhegion oedd yn golygu fod Iesu yn gwneud cymaint o ddefnydd ohonyn nhw? Hynny yw, wedi'r cyfan, bydde wedi bod yn llai o drafferth i Iesu jyst i ddweud yn blaen beth oedd e'n golygu. Bydde wedi bod llawer yn rwyddach i'w randawyr hefyd. Pe bai Iesu wedi just gosod allan y gwirioneddau mewn rhyw ffordd clir a rhesymegol, geiriau plaen. Pam damhegion? Pam ddylsyn ni fel eglwys treulio wythnosau o bosib hyd yn oed cwbl o fisoedd yn edrych ar y storis yma? A fi'n credu mae'n y 3 reswm amlwg. Gallwn ni nodi pam damhegion. Y reswm cyntaf yw hyn. Roedd y damhegion yn dangos pwy yw Iesu. Falle mae dyna'r peth cyntaf sy'n dod i'n meddwl, ond roedd y damhegion yn arwydd clir mae Iesu yw y Meseia. Wel, ni'n aml iawn yn meddwl, mae beth oedd yn profi pwy oedd Iesu oedd y gwirthiau, yr arwyddion hynny, y pethau mawr nath e gyflawni, yr adegau hynny pan nath e porthi 5,000 o bobl. Yr adeg yna pan nath e gerdded ar y dŵr, neu tawelu storm, neu iachau cleifion, neu hyd yn oed codi'r meirw nôl yn fyw. Ac wrth gwrs, mae hynny'n wir, oedd nhw yn arwyddion i bwy yw Iesu. Neu, yn aml mae'n meddwl ni'n syth at yr adegau mawr yna yn ei fywyd, lle oedd yna dystiolaeth clir pan gafodd ei eni am yr angylion yn canu. Pan gafodd ei fydyddio am yr llais o'r nef a'r ysbryd glân yn disgyn fel colomen. Yn y trawsnewidiad, pan mae wedd yn cael ei newid i fod mor ddisglair ac wrth gwrs, pan nath atgyfodi. Dyna'r pethau sy'n profi pwy yw Iesu. Wel ie, wrth gwrs, maen nhw gyd yn pwyntio at pwy yw Iesu. Ond mae'n rhaid ni gofio hefyd, oedd beth roedd Iesu'n ei ddysgu. Ac yn wir fan hyn, y ffordd roedd Iesu'n dysgu yn dangos pwy yw hefyd. Drwchwch eto ar adnodau ola na falle yno ni, adnod 34 a 35. Dwedodd Iesu'r holl bethau hyn ar ddamhegion wrth y tyrfaoedd, heb ddameg ni fyddai'n llefaru dim wrthynt. Fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd Eseia, agoraf fy ngenau ar ddamhegion, nid Eseia. Agoraf fy ngenau ar ddamhegion, treithaf bethau sy'n gyddiedig seiliad y byd. Mae Matthew fan hyn yn dyfynnu o Salm 78 adnod 2, a mae'n dweud bod y salmydd fyna yn siarad fel proffwyd. Yn proffwydo y bydd yna un yn dod. A bydd yr un yna yn dod i ddatguddio,
Byddai'r un yn dod i arwain ei bobl i'r gwirionedd. Byddai'n dod i ddatguddio pethau oedd wedi bod yn guddiedig ers y cychwyn, ac mae'r ffordd oedd e'n mynd i wneud hynny oedd trwy ddamhegion. A felly mae Matthew fel petai'n dweud, dyma un ffordd arall, ni'n gwybod Iesu yw y Meseia achos bod yn siarad mewn damhegion. A pa chi'n meddwl am y peth, mae'r ffaith fod Iesu yn siarad ar ddamhegion, mae'n hynod o briodol. Mae'n hynod o addas i Iesu. Meddyliwch am munud, pwy yw yr arglwydd Iesu Grist? A beth sy'n wir amdano fe? Wel, yn Iesu, ni'n gweld lot o bethau sydd fel petai nhw'n wahanol iawn yn gwrthgyferbynnu a'i gilydd yn cwrdd mewn un person yn dyn ni. Fe yw'r Duw ddyn. Mae'n un sydd yn llawn nerth, holl alluog, ac eto yn wan. Mae'n un sydd yn llawn mawr hydu, ac eto'n ostyngedig. Mae'n un sydd yn llawn awdurdod, ac eto sydd yn gwasanaethu. Mae'n un sy'n llawn gogoniant, ac eto'n ymddwyn mewn ffordd sydd mor syml. A felly gallwn ni ddweud, mor briodol yw hi, pan mae Duw yn dewis i ddatguddio ei hun i ni fel hyn, yn y Meseia, wrth i Iesu ddod mwyn datguddio pethau sydd wedi bod yn guddiedig ers seiliad y byd, fod e'n gwneud hynny mewn ffordd syml iawn, storis am bethau bob dydd, y pethau oedd bobl yn dod yn ei traws nhw o hyd, ac eto, y straeon yma, lle pan ych chi yn stopio i feddwl, maen nhw mor gyfoethog, maen nhw mor llawn. Mae'n addas, dydy, bod Iesu yn siarad mewn storis, mae plant yn gallu ei deall ar ryw lefel a'i cofio. Ac eto pan oedd y bobl yn gwrando ar Iesu, o'n nhw'n dweud, mae hwn yn siarad fel un oedd ag awdurdod. A mae'n anodd wneud hynny. Dweud stori syml fel un yn llawn awdurdod. Mae'n rhywbeth fel yn gweud, hynod o addas, hynod o briodol, fod yr un nath gosod y bysdysawd yn ei le, yr un sydd yn cynnal y cwbl trwy ei air, fod di dod a'i fod yn dysgu ei bobl mewn iaith pob dydd. Ac yn cyflwyno gwirioneddau tragwyddol trwy storis. Wel, canolbwynt yr Efengil yn dyfa yw hyn, fod y Duw anweledig, y Duw yma sydd yn wirionedd ac yn oleuni, yr un yma sydd tu hwnt i'n deall ni, mae wedi dod yn un ohono ni. Un oedd yn gallu dioddau a marw trosto ni. Mae yn wirionedd wedi gyflwyno i ni mewn ffordd i ni'n gallu ei ddeall, a'i dderbyn. Fel dameg, yn dyfa. Mae'r ffaith fod Iesu yn dysgu trwy ddamhegion yn helpu ni i ddeall yn well pwy yw Iesu. Ond yna mae'n dod â ni at ail reswm. A mae'r reswm yma, os unrhyw beth, yn fwy amlwg, yn fwy syml. Roedd y damhegion yn ffordd pwerus a chofiadwy o ddysgu. A ni'n gwybod hynny, yndyn ni? Mae damhegion yn ffordd pwerus ac yn ffordd cofiadwy o ddysgu. Hynny yw, mae storis yn rhywbeth sy'n perthyn i bob diwylliant, pob cymdeithas erioed. A gallech chi ddadlau, os unrhyw beth, oedd e'n fwy gwir yn y gorffennol nag mae hi heddi fod dweud stori yn rhan o fywyd bob dydd. Hynny yw, i ni bellach, diarfer yn dyn ni, mae'r mwyafrif ohono ni yn gallu darllen, a felly ni'n darllen stori ni'n hunan.
Neu, wrth gwrs, mae gennym ni radio a theledu. Ond cyn hynny, nôl mewn oesoedd a fi, nôl yn y ganrif gyntaf, bydde'r bobl yn dod at ei gilydd yn bydden nhw. Falle'n dod o gwmpas y tân gyda'r nos yn cenhesu wrth y tân. A be bydden nhw'n gwneud? Bydden nhw'n dweud storis. Ac oedd ganddyn nhw allu i ddweud storis. Ac oedd ganddyn nhw allu i gofio straeon mewn ffordd sydd, tu hwnt i ni hyd yn oed. Y rhan sylfaenol o fywyd a hunaniaeth yr Israeliad oedd fod ganddyn nhw stori. Y stori oedd yn dweud pwy o'n nhw. Fel pobl oedd wedi cael ei achub o'r Aifft. Y stori yma o achubiaeth. Y stori yma o'n nhw fod i basio lawr dros y cenedlaethau. Mae yna orchymyn yn yr Hen Testament fod y rieni bod i ddweud y stori yma wrth i plant nhw. A bod e gael i basio ymlaen ac ymlaen. A wrth gwrs dyna yw'r Beibl. Dwi ddim yn sioc fod cymaint o'r Beibl yn narratif, achos beth yw'r Beibl yw stori am gariad Duw tuag at ei bobl. Stori am Dduw yn dod i achub ei bobl. Stori sydd yn gofiadwy. Stori sydd yn bwerus. Fel pobl i ni, ni'n cael ein atynu at straeon. Ac oedd yr un peth yn wir fan hyn, wrth gwrs, mae Iesu'n dweud yn adnod 13, mae'n esbonio am hynny rwyf yn siarad wrthynt ar ddamhegion, oherwydd iddynt edrych, nid ydynt yn gweld, ac iddynt wrando, nid ydynt yn clywed nac yn deall. Nawn ni ddod mewn munud i feddwl am ymateb y bobl, ond y pwynt yw, ond nhw yn dod. Ond nhw yn gwylio beth oedd Iesu'n gwneud. Ond nhw yn gwrando ar yr hyn roedd Iesu yn ei ddweud. Oedd y ffaith bod e'n siarad yn y damhegion yma. Oedd y ffaith bod e'n defnyddio y storis gwahanol, y gyfeilgar a pelgar yma, yn golygu bod nhw eisiau dod. Ond nhw eisiau gwrando. Ond nhw eisiau clywed, ac hyd yn oed os nhw ddim yn deall yn iawn, ond nhw yn cofio. Mae hynny'n wir amdano ni, yn dydy? Bob un ohono ni, i ni'n cofio storis. Ein ni'n ymateb i storis. Maen nhw'n gafel yn ein dychymyg ni, maen nhw'n cynhyrfu ni. Os o'n i'n gofyn i chi nawr, fi ddim mynd i, dim prawf, gwaith cartre. Os o'n i'n gofyn i chi ysgrifennu allan yn fras, beth yw dadl yr Apostol Paul yn Rufeiniaid 5? Fi'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni'n stryglo. A ni ddim yn ei stryglo achos bod ni erioed i darllen Rufeiniaid 5. Fi'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni wedi darllen y benod yna. Fi'n siŵr bod llawer ohono ni wedi darllen sawl gwaith yn y gorffennol. Ond mae cofio y ddadl yma, sy'n gan Paul, mae'n anodd. Ond os o'n i'n gofyn i'r mwyafrif ohono ni yma i ysgrifennu allan yn fras y stori am y Samaria Tregarog. Neu y stori am y mab Afradlon. Neu un o'r damhegion eraill, y tebyg yw, byddwch chi'n gallu. Hyd yn oed, os nag ych chi wedi darllen yr ran yna o'r Beibl ers bod chi yn blentyn yn yr ysgol Sul, mae'r pethau yna yn aros da chi yn dyn nhw. Maen nhw'n gofiadwy. Dyma'r ail reswm sy'n dynnu felly dros darllen a treulio'r amser yma efo'r damhegion, achos maen nhw'n gafel yn hynny. Maen nhw'n rymus, maen nhw'n gofiadwy, maen nhw'n ffordd mae Iesu di roi mwyn gafel yn ein dychymyg ni a thrwy hynny i wneud ei waith yno ni. A mae'n wers bwysig yn hynny, ond oes. Mae stori yn rhywbeth rwydd i basio ymlaen, yn dydy? Un o'r os chi ddim wedi deall yn iawn beth yw pwynt stori yr dyn y ffindo perl hynny yw, chi'n gallu cofio'r manylion a chi'n gallu pasio fe ymlaen. I ni fel Cristnogion, mae gennym ni'r stori orau erioed.
A falle bod ni'n methu cofio rannau mawr o'r Beibl ar ein cof ni. Falle bod ni'n methu cofio'r dadleuon cymleth yma a gosod nhw allan ar ddarn o bapur, ond ni'n gallu cofio'r stori. Ni'n gallu cofio'r manylion cyffredinol ac ni'n gallu pasio hynny mlaen. Felly dweud, hei, mae gen i stori i ddweud wrtho ti. A'r peth gorau am y stori yma yw fod e'n stori gwir. Ond dyna mae'n un reswm ola. Pam oedd Iesu'n dweud y damhegion. Mewn ffordd, dyma yw'r reswm pwysica. Dyma'r reswm mae un pwysleisio. Sef fod damhegion yn datguddio ac yn cuddio ar yr un pryd. A ddarllen eto'r ran canolog yn adnod 11 ymlaen. A tebodd yntai, i chwi, hynny yw i'r disgyblion, i'r rai sydd wedi dod i fy nilyn ni, i chwi, mae gwybod cyfrinachau teyrnas nefoedd wedi'i roi. Ond iddynt hwy, nisroddwyd. Oherwydd i'r sawl mae ganddo yr hwyr, a bydd ganddo fwy na digon. Ond oddi ar y sawl nad oes ganddo dygyr hyd yn oed hynny sydd ganddo. Am hynny rwyf yn siarad wrthynt ar ddamhegion, oherwydd iddynt edrych, nid ydynt yn gweld. Ac iddynt wrando, nid ydynt yn clywed nac yn deall. A chyflawnir ynddynt hwy y broffwydoliaeth gan Eseia, sy'n dweud, clywed a clywed, ni ddeallwch ddim. Edrych ac edrych, ni welwch ddim. Canes brasaoed calon y bobl yma. Mae eu clyw yn dro, mae llyged wedi cael. Rhaid iddynt weld ei llyged a chlywed ei clustiau a deall ei calon a throi'n ôl i mi ei iachau. Be mae Iesu'n dweud fan hyn yw fod y damhegion yma, y storis yma, efo gwers ysbrydol, roedd Iesu'n ei dweud, oedd y storis yma'n gallu cyflawni dau bwrpas ar yr un pryd. Roedden nhw'n gallu datguddio ac ar yr un pryd cuddio. Roedden nhw'n gallu gwneud gwirioneddau yn amlwg, ond ar yr un pryd i cadw nhw yn ddirgel. Chi'n gweld, oedd y damhegion, ni wedi gweld yn barod yn dyn, oedd y damhegion yn dangos rhywbeth i ni am Iesu, mae fe yw y Meseia, fe yw y datguddiad gwirioneddol o'r tad. Oedd yna'n amlwg, os ydych chi'n barod i weld ond i lawer, o'n nhw'n gwrthod gweld Oedd y straeon yma, o'n nhw mor syml, o'n nhw mor gyfeilgar, o'n nhw'n gallu dal yn eich dychymyg, o'ch chi'n gallu cofio nhw. Ac i lawer o bobl, dyna lle oedd yn stopio. Ond y pwynt oedd yna fwy. Os oedd gennych chi lygad ysbrydol i weld, oedd yna fwy yn y damhegion yma. Y pwynt yw, mae damhegion yn cymryd ymdrech. Mae gwrando a deall ac ymateb yn gywir i ddamhegion yn galw ar berson i ymdrechu, i gnoi cil, i chwilio a reslo a trial dod o hyd i'r ystyr. So, rhoi esiampl i chi. Lot o'ch chi'n gwybod, un o'r pethau fi'n hoffi gwneud efo paned o goffi yw croesau. A fi'n hoffi wneud yr croesau cryptic yma. A beth sy'n wir mewn croesau'r cryptic yw, maen nhw'n rhoi cliw i chi, ond ddim wastad yn amlwg be mae'r cliw yn golygu. Hynny yw, siwd mae'r cliw yn arwain at yr ateb. Nawr, pan felly chi'n wneud cryptic crossword, mae'n y ddau beth yn wir fyna. Hynny yw, mae'r person sydd wedi gosod y puzzle, mae e wedi rhoi popeth sydd angen i chi. Dwi ddim wedi gweud dim byd. Chi methu chwaith gweud bod e ddim wedi gweud digon i chi. Na, mae e yn ddigonol, mae e'n amlwg, ond dwi ddim ar blad fel petai.
Hynny yw, chi'n gorfod mynd, a chi'n gorfod trio gweithio allan ag dod at yr ateb. Nawr, gallen ni, agor fy llyfr i a mae'r llyfr gen i, so jyst yn cael y papur, yn rhaid shape i brynu papur bob dydd. Gallen ni agor y llyfr, a darllen y cliwiau yma. Mae rai o'r cliwiau, maen nhw'n swnio'n hollol bizar a diddorol. A gallen ni ddarllen y cliws, na cliw diddorol, na cliw da. A wedyn cael llyfr. Ond bydd hwnna jyst yn ffôl, yn bydde? Nid dyna'r pwynt. Byddwn ni wedi cael rhywbeth allan o'r llyfr, byddwn ni wedi cael rhywfaint o ddiddanwch o jyst darllen y cliwiau, ond beth sydd angen i fi'n wneud yw i fynd ati a gweld sut mae hynny yn arwain ymlaen. Sut i fi'n gallu dod o hyd i ddarganfod y pwynt, be mae'r awdur yn trial i ddweud wrtho fi. Rhaid mae hwn yn cyffwrdd ar rhywbeth wedys i nos Sul diwetha. Dyw'n gwrando ni ar air Duw ddim fod yn rhywbeth pasif. Dyw ddim fod yn rhywbeth hamddenol. I ni ddim bod i ddod i oedfa fel hyn ac eistedd nôl ac ymlacio a jyst gadael i'r geiriau yma i ryw fath o olchi drosto ni a gwneud dim byd. A reality yw, dyna fydd llawer o bobl yn gwneud heddi mewn capeli dros y byd. Dyna oedd y bobl yma yn gwneud yn amser Iesu. Ond nhw'n dod. Ond nhw'n dod ac yn nhw'n eistedd lawr. Ond nhw'n dod ac yn nhw'n gwrando. Ond nhw'n dod a falle o'n nhw hyd yn oed yn cofio'r hyn oedd yn cael ei ddweud, ond yna, ond nhw'n mynd adre. Ond nhw'n gweud, dyna ddiddorol. Oedd hwnna'n neges da, neges braf. A nôl â nhw. Nôl i'w bywyd nhw. Unrhyw newid, heb unrhyw ymateb. Mae'r ffaith fod Iesu yn dysgu trwy ddamhegion yn dangos i ni yn ei hanfod, mae nid fel na mae hi fod. Ond nhw ddim yn sylweddoli pwy yw Iesu. A felly o'n nhw'n trin y straeon oedd e'n dweud fel just rhyw adloniant. A felly mae Iesu'n rybuddio un dydd, oedd y bobl yma oedd yn meddwl bod rhywbeth ganddyn nhw, oedd hynny'n mynd i gael ei gymryd i ffwrdd oddi wrthyn nhw. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n derbyn rhywbeth gan Iesu. Ond oedd y derbyn yna mor arwynebol, oedd dim ymateb yn ei cael nhw, ac un dydd, fe fydden nhw yn gwynebu'r arglwydd Iesu. Athro ac y barnwr, a bydd rhaid iddyn nhw roi cyfrif ar sut wnaethon nhw ymateb i beth wedodd Iesu. Bydd ddim ateb dyn nhw i roi. Mae'r damhegion yn dangos bod ni'n methu bod fel nhw. Bore Sul, nos Sul, pan ni'n edrych ar ddamhegion neu pan ni'n edrych ar unrhyw ran o be mae Duw yn ei ddweud, i ni methu jyst dod ag eistedd nôl ac ymlacio. Os un ni, mae pethau'n mynd i aros yn guddiedig oddi wrthyn ni. Os un ni, mae'r hyn i ni'n meddwl sydd gyda ni mynd i gael ei gymryd i ffwrdd. Na, mae rhywbeth llawer gwell yn cael ei gynnig i ni fan hyn. Gwrandewch, mae Iesu'n rhoi addewid yn dydi, adnod 16. Gwyd ei byd eich llyged chwi, am ei bod yn gweld, ac chlystiau chwi am ei bod yn clywed. Yn wir yn dweud wrthych bod llawer o broffwydi a rai cyfiawn wedi dyheu am weld y pethau rydych chwi'n ei gweld ac nes gwelsant. A chlywed y pethau rydych chwi yn ei clywed ac nes clywsant. Mae sy'n dweud, fi wedi dod i amlygu pethau. A fi'n gwneud hynny, trwy ddamhegion a ffyrdd eraill. Fi'n dod i ddangos i chi pethau oedd Eseia, yr holl awduron y Salmau, a Ezekiel, yr holl proffwydi yna, holl bobl ddiw, ond nhw eisiau bod yma a clywed a gweld y pethau hyn, a chi'n cael. Chi wedi derbyn, medde Iesu. Chi wedi derbyn fi.
Chi wedi derbyn bywyd tragwyddol yn barod yno fi, a mae yna fwy yn dweud. Os oes gennych chi fi, os yw'ch ffydd chi yn o fi, ac os chi felly'n dod ac yn gwrando ar fy ngair i, ac yn chwilio'r gair, ac yn trio cymhwyso'r gair, gewch chi fwy. Mae gen i fwy i roi, meddwl fe, fwy a mwy a mwy. A dyna sy'n cael ei gynnig i ni. A dyna pam yn y werth i ni sydd wedi clywed, a ni sydd yn gwybod amhegion yn barod, oherwydd wrth i ni fynd at y straeon cyfarwydd yma, mae yna fwy. Mwy a mwy. A rhywbeth i ni edrych ymlaen iddo fe dros yr wythnosau nesaf. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganwn ni eto i orffen. Ni'n mynd i ganu rhyw 281 yn y llyfr yma. O arglwydd da, argraffa yn dy wirioneddau gwyw, yn rymus ar fy meddwl i aros tra fwydd byw. Mwy parchus boed y ddeddfe, mwy annwyl nag erioed, yn gysur bo'n ti'n calon, yn llusern wyw i'm troed. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu, dyn gilydd. Arglwydd, ein gweddi'n yw y bydde dy air di yn cael ei argraffu arno ni, ar y meddyliau, yn calonau ni, y bydde ni yn meddwl am y pethau hyn, y myfyrio ar dy air di o hyd ac o hyd. A da, ni'n gwybod fod hynny, falle'n gallu bod yn rwyddach gyda straeon, gyda damhegion. Ac ein gweddi'n ni nawr, wrth edrych ymlaen yr wythnosau i ddod, yw y bydde yr straeon yma yn argraffu ei hunan arno ni, ac bydde ni o ddydd i ddydd, o awr i awr, yn gallu myfyrio ar y pethau hyn, a bydde di yn ein newid ni, ac yn ein siapio ni fel dy bobl di, i fod ar ddelw i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Da, derbyn ein mawl ni, a'n diolch ni nawr. Bydd gyda ni weddill y dydd. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen.